Гьанже тӀоцебе дие бицине бокьараб жоялдаса буго как теялъул бугеб кӀудияб хӀинкъиги балагьалъулги. Как тейил абун, как тей гуребха, гьанже гӀолохъаби къватӀире цере уна магӀишат гьабизе заработкаялдаха. Гьанже заработкаялда араб мехалъ, гӀемерал гӀолохъабаз цо какал данде росун, цинги къаси раларищила тун, къади-бакъан данде босун, къоялъ ругел оптун къасиран цо гьагъадинал жал гьарулаха. Гъодинаб жоялъул нилъее бугеб мунагьги, гьелъул бугеб ургъелалъулги бичӀчӀизе букӀине цо дагьа-макъаб баян кьезе бокьун буго. Цо чӀужу ячӀун йиго Муса аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Мусада абулеб буго: «Ле, Мусайила, жинца зина гьабунила». Ай, хӀарамаб иш гьабунила чияр бихьинчиясулгун жинца, гьеб хӀарамаб иш сабаблъун жинца магьари лъечӀого лъимерги гьабунила, жинца гъоб лъимер гьабун хадусала гъоб лъимерги чӀванила абун. Гьанже жиндир ракӀ бухӀун бугила абун ячӀун йиго Муса аварагасухъе. Цинги Мусаца абулеб гъолда: «Дуда кинила кӀвараб гьадигӀан кӀудияблъун бугеб преступление гьабизе, йилъайила, къватӀиайила хекко гьаниса, дуца гьабураб пиша сабаблъун дуда тӀаде рещтӀунеб зодосан цӀадул балагь рещтӀиналда хӀинкъун вугила жив, нахъе айила», – абун нахъе гъолей йиго Мусаца гьагъай гӀадан. Цинги Аллагьасул рахъалдасан малаик витӀулев вуго Муса аварагасухъе, цинги гъосда абизе: «Ле, Мусайила, дуца гъов тавбу гьабун ячӀарай гӀаданалъе щиб дила дуца гьабураб? Щайдула дуца гъов гъой нахъе къотӀарай? Гьев гьей гӀаданалдасаги мунагь цӀикӀкӀарав чи гойищила дуда ватичӀев?» Абулеб буго Мусада Аллагьасул рахъалдаса вачӀун малаикас. Цинги Мусаца абулеб буго: «Гъолдасаги мунагь цӀикӀкӀарав чиги щивила вукӀунев, БетӀергьан Аллагь?» Аллагьас абулеб буго: «Бокьун лъан жиндица как таравлъун вугев чи, гьев чиясул мунагь цӀикӀкӀараб бугила гьагъай гӀадамалъ гьабураб жоялдасаги». КъватӀулъа зинаги гьабун, гьабураб лъимерги чӀван гьаб жо гьабурав чиясул мунагь цӀикӀкӀараб бугила бокьун как тарав чиясул. Гьанже, диналъул вацал, гьадиналъун бугеб гьаб къисаялъул пикри гьабураб мехалъ, цинги нилъеда бихьулеб буго нилъер цо-цояз какалъе гьабулеб кӀварчанлъи, цо-цояз гъоб данде босун базе тола, цояз базегӀаги баларо, цояз рокъоре щвараб мехалъ хасало рецӀиларищила тола, даже цо-цо гӀолохъаби ратула, Рамазан моцӀалъ таравихӀазда рецӀиларищила абун толелгиха. Гъодин гӀужилъа как бахъизаби кутакалда мунагь цӀикӀкӀараб жо буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги шаригӀияб гӀузру-рухсаги гьечӀого кӀиго как данде босун, гьев чи кӀудиял мунагьаса кӀудияб мунагь гьабурав чи вугила гьевила абун. ШаригӀияб гӀузру-рухса щиб букӀунеб? Сапаралда кьола рухса как кӀиго как данде босизе, къади как бакъанилалде, бакъанил къадиялде, макӀачӀу боголилалде, боголил макӀачӀудалде. Гьединго унти цӀакълъун бугони чиясул, унтараб мехалъги цинги кьола унтуе облегчение бачӀараб, кӀи гьал каказул цояб гӀужилъ облегчение, бигьалъи черхалъе бачӀунеб бугони унтиялъе, цинги гъов данде босизе. ХутӀараб гӀузру гьечӀого как данде босизе нилъее ихтияр кьоларила. ГӀузру гьечӀого кӀиго как данде босарав чияс кӀудияб мунагьаса кӀудияб мунагь гьабулев абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Вереги дуца бокьун как тогейила, щив чи вугонаниги жиндица бокьун как тарав чи, Аллагьасул цӀуни гьесда тӀаса унила». Ай, гьесие فلا رعاية ولا حماية ولا حراسة من الله عز وجل له. Гьев чиясе цӀуни Аллагьасул рахъалдасан букӀунарила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ражаб моцӀалъул 27-абилеб сордоялъ МигӀражалде вачана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас. Гьеб Къуръаналдаги рехсон буго, Исраги МигӀражги. Цинги гьеб сордоялъ жив вилълъанила, рихьанила жинда цо чагӀи, жодор бутӀрул чӀахӀи-чӀахӀиял ганчӀаздалъун рухун гъурулел чагӀи ратанила жинда. Цинги жиндица абунила Жабраиласда: «Я Жабраилил, гьал чагӀи щалил, кӀудиял кьурабаз рухун бутӀрул гъурулел чагӀи щалил?» Цинги Жабраилас жинда абунила: «Гьал чагӀи ругил гъол, паризаяб как баялдаса жал кӀвахӀаллъулел рукӀарал чагӀи». Как балеб мехалъ бетӀер къуларурхи рукугӀалъеги суждаялъеги борхизе кколелъидал, какил гӀужилъ рукугӀалдаги суждаялдаги бетӀер къулаб борхичӀеб букӀин сабаблъун, цинги аварагасда загьир гьарун руго, кьуроца ганчӀица рухун жодор бетӀер гъургъунун балел чагӀи. Цинги гьединаб гьел чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналдаги буго, цинги какил кӀвар гьабуларел, гьолде внимание кьолареб, гьол гӀужда баларел чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا». Ай, гьелъул магӀна гьечӀила абулеб буго, тӀубанго какал тарал чагӀазул хӀакъалъулъ абураб жо гурилеб, тӀубанго тарав чи уже инкаралдалъун танани куфру, цин кӀвахӀаллъун кканани хӀадги тагӀзирги букӀуна. Гьал чагӀи ругила, жодоца как, къади какил гӀуж бакъани как базегӀан къади как нахъ бахъулел, цинги кӀухӀаллъун бакъани как макьачӀун щвезегӀан баккулел, макьачӀун бугел как щвезегӀан нахъ бахъун кватӀизабулел гӀадамазул хӀакъалъулъ бугила гьел. Цинги «فسوف يلقون غيا» абулеб жоялъ магӀна бугила, гьезда дандчӀвазе бугила, гьедин какал кӀухӀаллъун нахъ рахъулел чагӀазда дандчӀвазе бугила, гъай абулеб буго, «واد في جهنم», жужахӀалда жаниб бугеб цо кӀал бугила гьеб, «تستعيذ منه النار», жужахӀалъул цӀаялъгицин жиндаса цӀуни гьарулеб. Датава кутакаб гӀазаб цӀикӀкӀараб кӀал букӀиналъ гьеб, гъайю абулеб кӀал, какие кӀухӀаллъарал чагӀазе гӀазаб жинда жаниб кьолеб, гьеб бугила жужахӀалъул цӀаялъгицин жиндаса цӀуни гьарулеб кӀал. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀолохъаби, гьединго школьникал, улбул, цинги паризаяб какалъе вере кӀачанлъи гьабуге. Паризаяб как, гьеб цӀакъ кӀудияблъун бугеб аманат буго Аллагьас бусурманчиясда тӀад лъураб. Какалъул хӀакъалъулъ Аллагь аварагас абулеб буго, гьеб бугила диналъул хӀуби, жиб хӀуби, жиб барав чияс дин эхетизабуралъун вукӀунев, жив тарав чияс дин чӀунтизабуралъун. Гьаб мисалалъ, мажгитал жаниб гал хӀуба рахъани, жани ккун бачӀуни гӀадин, исламалъ чиясул ислам тӀатӀала ккун бачӀунел гьелдалъун. Гьединлъидал бищун кӀудияб исламалъул рукнуги шагьадаталда хадуб гьеб буго, тӀоцебе хӀисаб гьабулеб жоги как буго. Цинги хасго эбел-инсуца рогьалил как базе лъимал рахъинарунгутӀи, гьеб кӀудияблъун бугеб жагъаллъи, гӀузру буго нилъер. Лъималазе макьу гӀезегӀанилан гъура толел, гьел лъималазда гурхӀел гуро, лъималазе гӀазаб буго. ГьитӀинаб мехалъго нилъеда аскӀор рукӀадго нилъеца гъол лъимал куцун, гӀужда какги базабун, как бачӀого, боголил как бачӀого кьижизеги гьукъун, гӀуж щвараб как базеги рахъинарун, гъодин куцичӀунани гъол кӀудияв гӀураб мехалъ гъодинал лъугьуна. Хасго чӀужу ячараб мехалъ гӀолохъаби бакъ щвезегӀан хутӀула. Къаси сордо бащалъизегӀан кьижичӀоги рукӀун, бакъ баккизегӀан как бачӀо букӀуна. Гьеб жо кӀудияб мунагь буго. Гьединлъидал нилъеца лъимал куцанани исламияб тарбиялда, нилъер лъимал лъугьуна, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абухъе, нилъ хун хадусаги жодоца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул ажру нилъее, кири нилъее бачӀунеллъун. Нилъеца гьел куцичӀунани, гьезие тарбия кьечӀунани, тӀаде килищги битӀун Аллагьаца цере щвараб къоялъ, нилъ рихьизарулев Аллагь гьас малъичӀоха жинда, гьав инсуца малъичӀо дида какги малъичӀо, кӀалги малъичӀо абун нилъ рихьизаризе руго. Гъодинлъидал нилъее лъимал ритӀун чӀезе бокьанани, лъимал битӀун хьвадулел рукӀине бокьанани, гьекъел-мехтелги гьечӀел, бухӀулеб жоги гьечӀел, анаша-наркотикги гьечӀел, битӀун хьвадулел чагӀи рукӀине бокьанани, нилъеца цин гъозда мисал бихьизабизе ккола. Нилъги гьетӀун хьвадун, нилъер лъимал лъикӀал лъугьунаро. ГьетӀараб гӀаркьелалъул рагӀад битӀараб лъугьунаре гӀадин, гьетӀун хьвадулел эбел-инсул лъималги ритӀарал лъугьунаро. Гьунеллъидал аварагасул хӀадис буго, кинабниги лъимер гьабулила исламалъул рацӀцӀалъиялда, эбел-инсуца гьабулила гъоб ягьудияблъунги, насранияблъунги, бусурманаблъунги. Нилъеца кинаб тарбия, воспитание кьунанги гьединаб лъугьуна лъимер. Цинги хасго школалде араб мехалъ лъималазда жакъа буго къо гьитӀина заман, гъоба условияги гьабун буго нилъее как базе, мажгитги аскӀобго бан буго, банищ как, къади как, кидал баралел цӀехезе ккола, жамагӀат гьабун барищал цӀехезе ккола, жакъа росул жанир руго мехалъ какиял тӀачӀи гьабизе гьел лъимал куцичӀони, Хадув гъо кила ритӀизе ругел гъол.